Si comparamos dos puntos de la hélice, uno que esté cerca del centro y otro que esté lejos del centro, la velocidad es diferente, por lo que tiene que haber otro término dentro de la ecuación que cambie. Y este es el coeficiente de sustentación, y la forma de cambiarlo es dándole más ángulo, exactamente igual que lo que se hace con los aviones. Se le da más ángulo para tener más coeficiente de sustentación. Acuérdate de la tabla, cuando la poníamos de forma horizontal no creaba fuerza de sustentación, sin embargo, a medida que la íbamos inclinando sí que se creaba fuerza de sustentación. Pues esto es lo que pretenden hacer con el giro que se le da a la hélice, compensar la baja velocidad que tienes cerca del centro con bastante ángulo para que se produzca la misma fuerza.